Delhi ni Jantar Mantar ni je Tiprasa rokni je choba ni khorang thansa ni, abo successful no salnwi ni choba wngwi phaikha. Tabo haste ni lukurok bobo hai kok kaham twi norok haste o kiphilwi tong. Tei kaisa second number question je tini ni TPF ni ojamajwk borom gwnangjwk Patal Kanya madam, bo je TPF no kaisa political party hinwi gosikha ba 2023 ni upcoming assembly election o bo batainai. Batainani ukologo bini kok bo sakha je Tiprasa rok tabuk je soi soi mwthangna hinwi Tiprasa sosol bodol rok himwi tongmani, a bodol rok chaya, Tiprasa rok manthai sokthai sanya hinwi. Aboni bagwi borok TPF rok political party o phainani bagwi bawan wngkha hinwi samani. Abo tile bo bai sana muchung. Belai kheno hambai chini press media tei social media no. Chwng thangnai 27 tarigo chini dophani bagwi chwng nangmani Greater Tipraland sanani bagwi nai chwng jutto babe Tipra Motha chini logi oino wings tongo, IPFT, borokno twlangwi chwng ah jaga Jantar Mantar o chwng sitting demonstration khaikha. This is the first time in Tripura, I think, around, even North East one first time. Aswk borok 2000 borok gathering mani, mane historical victory. Aro even chwng nukha je mo hai ei program o first time, this is the first time kwbangma MPs rok phainai ah jaga chwngno support khaibaimani. Even chwng tabuk nugwi tongo social media o pura ta sara India ni borok, bibhinno state ni borok no chwngno Greater Tipraland no support khainai, we support Greater Tipraland, omai social media o post khaimani chwng nugwi tongo. Chwng lukurokno hambai rwna muchungmani hai se kok, norokni support, norokni surimung bai chwng tini Delhi ni phirogwi tongo. Chini aro program chwng khaimani success wngkha, chwng Delhi o kwlwirwi rwkha. Chini Pradhan Mantri no, Pradhan Mantri direct Bubagra no appointment ma rwkha, Bubagra tabuk salai tongo. Boni bagwi chwng lukurokno sanani muchungo, norok ta uanadi. Main hwnkha khe chwng 70-72 bosoro je chwng deprive wngmani abo ekta no karon, abo wngkha thangsa. Thangsa kwrwini bagwi. Tini thangsa ni ekta awaz tini chwng Delhi kwrwi rwkha. Kisukhon ni age chwng taisa kwtai kisa khanaukha. Bo saka kunu party, ang kunu political party ya. Mane no, ani ha ani sason phu. Yes, exactly. Ang support khaio nono, nini ha nini sason. Main kok hwnkhe tabuk NRC twinai se bo tabuk propaganda khai tongkha. Nini ukologo nono je chabi mothornai abo sabo chwng sini tongo. Patal Koina, nono chabi mothornai sabo, ang nono bektigoto bhabe ang hamya hinya. But ang nono kaham khe no sinio. Kintu nono chabi bai nono mothornai sabo, abo srai srai nukjaknai bwskango. Lukurok nono tabuk investigation khai tongo. NRC bai nwng je NRC ni kok sao, yes, chwng mani o NRC khai di. NRC nini bwswk jora tei tini jora tei implement wngkha. Abo nwng public no bo nwng press ma khainai kintu. Kintu NRC bai to chwng abo wngya ble, chwng solution wngya ble. Ani jodi separate state jodi ang manya hwnkha khe, ang nini election phaiya na, hwnkhe nini ekta issue twi phaiya na, nini NRC issue twi phaiya na. Nwng to puila no se sao, nini statement se chaya kho nwng lukurok nono tabuk tamo wngnai. Patal Koina no bui lukurok tabuk tamo wngnai, bui lukurok no uansuk ano. Chwng sanani nangya. Bo tamo sangkha, "I am not political party." Ang political party kuno dino ang vote bachaya pho. Tabuk 2000 coming election 2023, you are going to contestant. Sabo bai khaiya naikha, abo bo chwng sai mano. Nwng sabo bai contestant khainai. Nini bwswk jora tei man power tong, abono chwng sana thangya. Kintu divide and rule ta khaidi. Dopha onek dukha hai se kok. Thwngjak mang thwngjak, usta rwjak mang rwjak mang. Borok sal kwthang kwthang latha bai togwi poina bwthar jakha. Kintu o jaga o poribesh no, o same environment o phirok tongmani ta naidi kintu. Tipra Motha tabuk thangsa ni lama o tlangwi tongo, thangsa khainai chwng tabuk je jaga tlang tongmani, o jaga divide and rule ta khaidi hai se kok. Abo nwng salsa dophani curse manai nwng, obhisap manai nwng. Tabuk bwskang tei jora Bubagrani bumungno karwi kuno party, political party, regional party, kuno phano khaimani hai se. Abo proman rwkha public hai se kok. Nwng tini Patal Kanya Debbarma, nwng tini Patal Kanya Jamatia, nwng tini NRC issue twinai chwng Greater Tipraland ba Tipraland obo kuno issue kwrwi hwnwi nai nwng sai tongo. Omo hai kubung abo kuno issue kwrwi hwnwi. Are nini statement se chaya kho. Abono public nono khana feedback rwnai. Nwng tini je press meet khaimani, abo public reaction khainai, Tipra Mothani IPFT ni kun leader nono reaction khaiglak, nono chwng kuno dino press meet khainai, nono chwng reaction khaiglak ba nono chwng kok phirokglak. Public nono khwnani simi, nini press meet khaimani tini nobo public nukya khuna. Khwna phung aisuk ni simi public nono bahai khe reaction khainai nini against o. Aphuru nwng nukgana. Chwng leader rok khaina nangya, public se kok sanai tabuk. Samno Patal Kanya no bo leader tam khe, bo leader o chongnai Patal Kanya no bahai khe go MLA swnamna nang, abo public se chongano, nwng sayung sayung chongjakna naima bo nwng wngla hai se kok. Abo nake boro bole boro se nwi hai se kok. Kintu o somoyo this is the right time to thangsa da dopha. O thangsa dopha thangjakma jaga o, o jaga ta kebeng di. Kintu aboni nwng pap mannai hai se kok. Last question tei kaisa. Tabuk to Tipra Mothani aswk thansani khorangno IPFT o paithago at the last moment borok manjukha. Tei thansani 2023 o bo sosol Tiprasano mwthangna bagwi thansani lamao no himlainai hinwi Delhi ni Jantar Mantar o phaiwi khorang tisalaikha. Hwnkhe bubagra bo chikon chikon tei TPF no bo koi tongo. Aboni jorao je borok divided khaiya bagwi je o Delhi ni nok ni je choba, a jaga bok kaisa choba thangwi tongo tini, je Delhi ni Jantar Mantar o. Abo kebengna bagwi da hai khe Prime Minister no kebengna bagwi da omo hai khe thangkana hinwi norok uansuk. Norokni thani ang to puilano saka do, boni statement se bul kho. Norokni thani norok review khaidi, nong oro video tongo. TPF jokhon tamo kok sa, 6 mas ni age, chwng vote bachaya. Chwng no rest, no justice, no rest po. Ekta poino TPF justice ni bagwi borok tini, ekta poino borok tini andolon khaikha. Khada khaikha. Kok tisaka thikno. Kok tisamani chwng kisu kisu jagao chwng nugo, kintu jutho babe Tiprasa ekloge thangsa khe chwng andolon khailai hinwi no justice, no rest pha phaida borok chwng bai pada phaikha. Tini nwng a jagao chwng milinai, joto Tiprasa milinai thangwi nai se chwng aro thangwi sanwi nai ble. Problem to mo sudu bubagrani problem, mo sudu IPFT ni problem ya ble, Tiprasani problem le, Tiprasani problem o nwng NRC bo include wng phaidi, nwng Tipraland bo wng phaidi, nwng Greater Tipraland bo phaikha. Tabuk jodi tai kaisa odek land sanai bobo phaidi, thangsa wng phaidi. Oro to chwng kebno khibiya ble, joto thangsa se. Nwng NRC sankha bo, bo sankha Tipraland, chwng sankha Greater Tipraland. Same issue le abo Tiprasani issue wngna ble. Phaidi, nwng khe nwng lor alada babi nwng tangwi a jagao nwng hodari khaina thang tongma nwng a jagao. Ha? Bektigoto nwng, bektigoto babi nwng to nwng tini Tiprasano nwng sak nangyawi, Tiprasano nwng ekdom sak nangyawi nwng tini nijini bektigoto ni nwng sarthoni bagwi nwng tini aro nwng andolon khaina thang ble NRC ni bagwi. Greater Tipraland da kotor khok na NRC. Tini bo Greater Tipraland khe bo tos torjak li NRC torjak khio. Tar mane bubagrano se bo sinili hai si ble. Bubagrano siniya. Public khana aswk simi no Patal Kanya no abo swngani ready wng tongkha. Bono feedback rwna ready wng tongkha. Hai phano ang tabuk bono koinani bwskango phaidi. Salsa le nwng ansa okra bai Patal tabuk somoi tongo. Bubagra ringwi tongo. Chwng bo request khaio phaidi. Chwng bwskangni choba last fight thangsa khe khailainai. Chini langma tongsak, chwng tai bwswk le thangnai, chwng tai 15-20 bosor thangano, boni pore chini phan komwi thangano, chwng thwiyano. Chwng je kwthang tongsak, chwng je fight khai mansak, chwng dophani bagwi samung khai thanglaiwi phai thangno. Bubagra to je thansani khorangno let's last fight hinwi 2023 ni bai khorang rio. Phiya ba chwng lai thangnai sal kisa swkang bo nukha TPF ni bwkhak twi no tangwi Tiprasa rok last fight nai, aphuru se 2023 o se Tiprasa ni first fight nai se, hwnkhe ki abo je kok twi samani ba tabuk je political party hinwi bo gosimani, abo ki bo aswk thai hai khe bo state government o phainani ba aswk thai kaham montri se minister na bagwi da omo hai khe uansuk khna. Na, na, bo uansukmani to, boni to omtwi no wngmana boni bektigoto bepar, kintu oro bo tei kaisa bo clear ya. Abo public no bo clear khe saya ta. 2026 o chwng delimitation wngnai, ba chwng census wngnai, borok gonijaknai se. Tabuk chwng around pure chwng tabuk 29% se tongo. Kebo 30% hinwi sao, kebo 31, kebo 32 hinwi sao. Jodi 26 o, 2026 o jodi chwng delimitation wngkha hwnkhe, a jagao chwng buini borok to bari masa bari tong ble. Ha, oro to ang bason nang muchung liya, abo sajaknai tongmani se sai mali oro aisi. Kintu 2026 o jodi chwng jonogonona wngkha hwnkhe, ang 31% tongmani ba 29% tongmani ang komi thanai. 10% komi thangkhe ang 20% se wngnai. 20% wngkha hwnkhe ani state ni je seat tongmani, ani je ST category tongmani, abo ultimately bo decrease wng thanai, bo kwmai thanai, komi thanai. Hingkhe abono chwng narwknani, jodi chwng thangsa khe, jodi o chobao chwng phainai thangsa khe, chini je Greater Tipraland je choba, chini ADC area je choba, chini Tiprasani je choba, o chini omono phano chwng rokha khai narwk mankha khe, ha, delimitation o chwng komi glak hinwi chwng asa khaio. Kintu bo khe tamo naikhe, a jagao bono oino borok silai suhorwi tongo. Bai Patal no oino borok silai suhorwi tongkha, bo khe guli se silai guli. Kintu bo boni byaktigoto phaidani bagwi abo tamo wngkha, abo public jawab hwnai se. Kintu public no eto buka mone ta khaidi, public bebak no justify khai tongo. Ani je paithak kok swngmung khe, norok to thansa ni mari phainai IPFT bai norok Tipra Motha phainai Delhi ni Jantar Mantar o norok 2 din ni achuk lainai, je norok manthai no sanlai phaikha norok. Tabuk haste o norok thangwi tongo. Haste o thangmani yagulo norokni puila samung Greater Tipraland eba Tipraland ni samung no twinai borokni bwkhao norok bahai khe thangnai puila je norokni samung. Chwng mono lukurok chini bagwi belai kheno maya gwnang, chini Tiprasa rok chini bagwi suri tongo. Chini movement to belai kheno success, chini movement success wngkha. Hwnkhe Bubagra no already appointment ma rwkha chini mananiya Pradhan Mantri, bo Bubagra no appointment rwkha. Abo chwng koyek din bisingo no khananai Bubagra ni khuktwi je chini Jantar Mantar thangwi nai je historical je chwng movement khaimani abo, aboni result chwng public thani tlangwi tongo. Je chini Jantar Mantar thangwi nai chini program Bharat bosoro, Bharat bosoro mono puila India o mono first je North East ni ekta big movement wngmani. Kintu o movement no pura sara India ni borok joto MPs theke arambo khainai joto leader rok tongmani, top top leader rok phainai oro sara ma rwphaikha. Abo public nugwi tongmani nok social media ni bisingtwi. Hingke chini omo solution tamo wngya wngnai ba? Karon boni bagwino chwng tei thangsa wngna nangnai, chwng lukurokno thangwi pirinai, chwng jodi bwskango 2023 ni age chwng teibo jodi thangsa wng mankha hwnkhe chwng kintu 70 72 bosoro chwng je deprive wngmani, je bo chwng buini dopha bai bohogo ustarjakmani abo chwng phirok manani tei bisi kwrwi kha hinwi chwng lukurokno chwng kok pirinai.